rhaglen blynyddol ers 2012. A mae bleser mawr i bod yma yng Wrecsam a chyflwyno ein siaradwraig i chi, sef Bethan Hughes. Wel, mae Bethan yn dod yn eledigol o Bala, treinio'r gyfnod yn Llanberis, cyn i'r teulu symud i Ruffin yn Nyffin Clwyd, lle mae gwreiddiau teulu ei mami. Graddiodd o Brifysgol Nottingham, a wedyn dilyn diploma ôl-radd yn Aberystwyth i cymhwyso fel llyfrgellydd. Dilynodd arfa myd llyfrgelloedd cyhoeddus gan arloesi mewn darpariaeth darllen plant, a gan ddiweddu fel prif llyfrgellydd Sir Ddinbych. Wel, 2 blynyddoedd yn ôl, penderfynodd hi newid cyfeiriad a chreu gyrfa newydd fel artist llawn brith. Mae ei gwaith yn trafod democratiaeth, hunaniaeth, gwleidyddiaeth ac ymgyrchu, a mae'n gweithio trwy gyfrwng pwys a chwyntio. Mae'n artist preswyl yng nghanolfan Grefft Ruthun, lle dyn arddangos ddechrau'r flwyddyn eleni, a by'r ar arddangosau hwn i'w gweld yn y Senedd yng Nghaerdydd blwyddyn nesaf. Mae wedi arwain sawl prosiect cymunedol yn ddiweddar, gan gynnwys 2 sydd wedi ysbrydoli gan Ddeiseb Heddwch Menywod Cymru. A dyma fydd testun a'i sgwrs i ni yma heddiw. Felly gyfeillion, rowch croeso mawr i Bethan Hughes. Diolch yn fawr iawn. Cyn cychwyn, gael checio if anybody needs translation equipment? Pawb yn di cael one, do, gret. O, diolch yn fawr iawn gynta am y gwahoddiad. O'n i di gwneud y sgwrs yma ar-lein nôl yn mis Medi y llynedd, dwi'n meddwl, mwyn cynnwys ffrindiau o'r Unol Daleithiau yn y sgwrs, felly ynde, wedyn, o Catrin yna, mi ges i'r gwahoddiad yn sgil hynny, felly diolch yn fawr iawn, felly. A cyfle i rannu hefo chi 2 brosiect fi sy'n rhedeg y llynedd. Ac ma' nw'n enghraifft o sut ma' rywun yn gallu cymryd archif neu casgliad hanesyddol a creu rhywbeth cyfoes sydd yn cyrraedd pobol cyffredin felly yn 'yn cymunede ni. A wedyn, dwi ddim yn mynd i roi darlith ar y ddeiseb, ond gan feddwl efallai bod 'na 1 neu 2 yn y gynulleidfa sydd ddim yn gwbod y stori i'r un graddau a rhai eryll. Maddeuwch i mi os ydych chi'n hollol gyfarwydd hefo'r y stori. Ond 'dan ni yn mynd yn ôl i 1923, cyfnod toc wedi y Rhyfel Byd cynta, a'r ymdrech dros y byd i sefydlu cynghrair y cenhedloedd, y League of Nations, ar draws y byd. Cymru wedi ymuno yn gynnar iawn, ond ers i 1923, doedd yr Unol Daleithiau dal heb ymuno. Ac felly, fe gafwyd y syniad anhygoel, bendigedig, rhyfeddol, o wahodd merched Cymru i ddylanwadu ar ferched yr Unol Daleithiau, i ddylanwadu ar ei llywodraeth 'i hunen i ymuno hefo'r gynghrair. Ac felly fe grewyd y syniad 'ma o Ddeiseb, a gwahodd unryw ferch dros 19 oed yng Nghymru, beth bynnag oedd i'w statws cymdeithasol hi, beth bynnag i'w hiaith, ei henwadaeth, beth bynnag, o pawb yn cael y gwahoddiad. A'r apêl oedden nhw i gyd yn arwyddo ar ei ran o, mae'r geiriau yr apêl, mae o werth i ddarllen os mynwch gopi, ond mae'n gorffen gyda'r geiriau, mae'r dyfodol yn llawn gobaith os y gwnawn ni ferched y genhedlaeth hon ein can, i gynorthwyo yn yr ymdrech i drosglwyddo i'r oesoedd a ddel fyd di-ryfel yn dref-tadaeth dragywydd. Gobaith dros ganrif yn ôl, yn anffodus, da ni dal yn yr un sefyllfa, ond a dwi'n meddwl ella dyna pam bod ail ddarganfod y stori goll yma yn 'yn hanes ni wedi taro tant hefo cynifer ohonon ni oherwydd y sefyllfa da ni yn hi yn y byd heddiw. Ac felly fe gasglwyd 390,296 o lofnodion ar draws Cymru felly. A wedyn gwahodd y bedair iconic, da ni hyd yn oed hefo'n merch. Y 4 ferch a aeth ar gys draw i America yn cynnwys yr holl ddeisebe yma. A felly dyma chi'r y testun o'n i'n cyfeirio ato fo gynna.
a'r ddogfen o ddarganfewyd ar ddamwain yn y Deml Heddwch yng Nghaerdydd, arweiniodd at ail ddarganfod y stori goll 'ma yn 'yn hanes ni fel Cymru. A dyna chi enghraifft o un o'r tudalenne, a pan weles i y ddelwedde cynnar iawn yma, be'n harodd i oedd y llawysgrifen. A sylweddoli mae unigolion o bob un o'r rhain, nid jyst enwau a restr, a na i ddim eich mwy am hynny yn nes ymlaen. Ac felly fe ath y Beder, Annie Hughes Griffiths, wrth gwrs, Annie Cwrt Mawr yn arwain y Beder, Mary Ellis ar ochr yma iddi hi, Eluned Pris ar ochr draw, a Gladys Thomas y gosata i fan hyn. A'r gys ferw aeth ar holl lofnodion, 7 milltir o dudalenne, medden nhw, draw i'r America, teithio o gwmpas America'n siarad efo gymaint o ferched a symudiadau merched a phosib i ledaenu'r gair ar neges heddwch. A wedyn gadael y gist yn y Smithsonian drwy ganiatâd yr arlywydd, ac yno fuodd o wrth gwrs am ganrif, a mwy am hynny wedyn. A wedyn, erbyn hyn, mi ddoth y gist adre yn y blwyddyn y canmlwyddiant, fe rematriated ydy'r gair ma' Mererig yn defnyddio. Fe ddaeth y gys adre, a mae rŵan, mi oedd 'na drafodaeth fel dwi'n dall, lle fydda hi'n cael mwyaf o effaith yn y dyfodol, a ei gadael i'n America neu dod â hi adre i Gymru, oherwydd mae'r gist yma yn cynnwys ein neinia ni, yn tydi. Ac felly mi ddaeth y penderfyniad bod hi'n ôl, mae rŵan yn eiddo i mi, a mi fydd ne arddangosfa barhaol yn y Llyfrgell Genedlaethol yn fuan iawn hefo'r gist. Ond dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi gweld y gist. Mynd yn ôl i'r llun yna, dych chi wedi gweld y gist yn teithio o amgylch Cymru dros y flwyddyn diwetha yma. Ond mae hi'n ôl yn Aberystwyth erbyn hyn. A wrth gwrs, mae 'na ymdrech lew wedi bod i ddigideiddio bob tudalen, ond hefyd i drawsgrifio. Dwi'n gwybod bod nifer ohonoch chi, heth o fi, wedi bod yn rhan o'r ymdrech rhyfeddol arall yna i drawsgrifio bob un o'r miloedd o lofnodion. Felly mae gennym ni y wefan yma. So rhywun yma eisiau chwilio Llyfrgell Genedlaethol Cymru, so llyfrgell.cymru, Ddeiseb Heddwch, a mi ffeindiwch chi. A wedyn maen nhw'n datblygu rŵan yr wefan newydd yma, fydd mae o dros hanner ffordd efo'r holl enwau, mi fydd hwn llawer mwy hylaw i chwilio am enwau cyfeiriadau. Felly daliwch ati os ydych chi dal yn ymdrechu i chwilio. Mae'r adnodd newydd yma yn mynd i fod yn rhyfeddol hollol ddwyieithog, a mi fedrwch chi ticio enw cyfeiriad neu edrych ar y map i ddod o hyd. Achos be da ni gyd eisiau wneud ydy chwilio am nain, neu mam gi. Neu'n achos i hen nain. Dyna'r genhedlaeth, ac mi nes i ffindio. Mary Elizabeth Vaughan di hon. Da ni gyd yn cychwyn yn storis hefo nain yn dydyn ni. Dwi'n cofio yn hen nain yn byw yn Rhuthun, ac wedyn mae hi wedi llofnodi, a unwaith eto, nid jyst enw a restr, ond ei llawysgrifen hi, a'i llofnod hi. A mae hwnna'n dod â'r peth gymaint mwy byw a gymaint mwy agos atan ni gyd. Ac felly, mi gyfeiriodd Mary at nes i newid gyrfa, 19 mis, bron i 2 flynedd, ar ôl sefo bod ian, nes i wneud y penderfyniad mod i am newid cyfeiriad, a wedi cyfnod hapus iawn yn myd llyfrgelloedd penderfynu, dwi eisiau gwneud rhywbeth wahanol. A dwi'n pwytho erioed. A'r wythnos o'n i'n newid, wythnos o'n i'n gorffen yr hen swydd, mi ddoth ne alwad gan Academi Heddwch Cymru fel rhan o'r dathliadau i ddathlu'r canmlwyddiant, am syniadau am brosiectau creadigol i hyrwyddo gwybodaeth am y ddeiseb, ond hefyd i ysgogi ac ysbrydoli gweithredu heddiw dros heddwch. A mi oedd yr amseru yn berffaith, a mi ges i ddau syniad, a mes i gynnig y ddau, a mi gath y ddau i dderbyn, a wedyn am y prosiectau yna dwi am sôn. A'r cynta oedd y syniad o edefyn heddwch, oedd y syniad neu bod y ddeiseb mewn 7 milltir o hyd wedi cydiad yn y byd, a syniad o'r llofnodion a'r llawysgrifen. Ac felly dyna o fanne ddoth y syniad. Mi newidiodd y syniad wrth iddo fo ddatblygu. A wedyn mae'r darn gorffenedig yma wedi dod â fo efo fi, ond rhag ofn i mi anghofio deud ar y diwedd, mae gennai stondin ar y maes, jyst ochr draw i'r stondinau sydd gyferbyn, a mae'r adefyn gynnaeth ar y stondin i chi gael dod i weld o yn fwy agos. Ac felly, dyma'r gynnig y syniad o greu edefyn heddwch, a'r syniad yma o edefyn
holltu ynde. Dwi'n deud yn aml iawn fel rywun sydd yn pwytho, feder nodwydd ac ede mond trwsio ac uno. Feder o ddim holltu. Mae'n siswrn sy'n gallu holltu. Felly mae yna ryw rym mewn pwyth a'r arfer yma o ffrwsio ac o gysylltu. A'r syniad bod yr edefyn ma'n cysylltu ni heddiw hefo'r merched ma ganrif yn ôl, ond hefyd mi ar Unol Daleithiau a mi a gweddill y byd, wrth gwrs. Ac felly o'n i'n meddwl bod y ddelwedd no'r edefyn yn briodol felly, ynde. Ac felly dyma fi'n ati i wahodd pobl. Dwi'n atus preswyl yn Canolfan Grefft Ruthin, felly oedd yn gyfle i wahodd pobl yna. Mi gawson ni sawl sesiwn, ac dwi'n gwybod mae yna sawl un yn y gynulleidfa fi hefo fi yn Pwytho. A wedyn, gwahodd pawb i bwytho i'w llofnod nhw 'u hunain. 169 wedi dod i ymuno yn y brosiect Pawb ond un yn ferch. Nes i ddim gwahaniaethu, ond dim ond un gŵr dewr oedd yn eu plith nhw. Ac felly, o pobl yn sgwennu i'w llofnod. Oedd y rhai yn gorfod penderfynu pa ffyrdd o'i henw oedden nhw eisiau defnyddio, a pa le oedden nhw. O'n i'n gwahodd pawb i roi lle una i'w tref, i'w pentref, neu enw i'w ffarm, ond mae rei oherwydd gyda nhw eisiau enw anarferol, oedden nhw eisiau cofnodi hwnne. A mi gath ambell un, dag o benbleth oedden nhw'n mynd i roi o le oedden nhw'n dod yn wreiddiol, neu lle maen nhw'n fyw heddiw, a oedden nhw'n mynd i rhoi i'w henw heddiw, neu i'w henw cym ysgaru, neu ar ôl ysgaru. Yna bob math o drafodaethau diddorol iawn. Ond heddig o ddod at yn gilydd i bwytho, mi oedd y sgwrsio'n dod yn doedd. A mi oedden ni'n sgwrsio am sefyllfa'r byd. Ond oedden ni hefyd yn sgwrsio am y neiniau, am hen neiniau. A rhan fwyaf o'r heine oedd yn gyfrifol am sgiliau pwytho y pobl o gwrthi'n pwytho. A mae'n dyled ni, wrth gwrs, yn enfawr yn dydy'r i'r bobl dylanwadol hynny, achos dwi'n gwybod bod yna un yn y gynulleidfa oedd yn dylanwadol iawn arno fi yn cychwyn pwytho hefyd. Ac felly, ia, mae o'n 16 metr o hyd, a mae yna 169 o enwau arno fo, a mi ges i wahoddiad i wneud ambell i sesiwn tu allan i ardal Rhuthun, gan gynnwys hon i fyny yn yr ysgwrn, ac a mi'n meddwl bod yna rhywbeth priodol iawn bod ni yn pwytho, achos da ni'n gwybod bod yna enwau ar y Ddeiseb sydd yn gysylltiedig â Hedd Wyn, felly oedd hi'n brofiad arbennig i gael cyfle i gydweithio yn yr ysgwrn heddiw. A wedyn mi ddoth yna gyfle, ryw hanner ffordd drwy'r prosiect, i gael arian ychwanegol drwy Celfyddydau Rhyngwladol Cymru i gynnwys elfen o'r Unol Daleithiau heddiw. Ac felly, drwy gysylltiadau y ganolfan materion rhyngwladol Cymru, criw o ferched draw yn America, rhai hefo cysylltiadau hefo'r Ddeiseb ar ymchwil, rhai jyst efo cysylltiadau Cymreig, a rhai hefo dim cysylltiadau uniongyrchol, ond bod nhw'n astudio, mae yna air newydd yn Saesneg, craftivism, sef defnyddio crefft a chreadigrwydd fel ffyrdd o weithredu ac o ymgyrchu. Ac felly oedd rhai'r genod ifanc yma diddordeb mawr yn y syniad bod ni'n pwytho yn enw heddwch, felly. A wedyn, so dyma rai o'r merched draw, a o rai mi ddysgu sesiwn bwytho dros Zoom, oedd hwnna'n brofiad, ond mi ddaru ni lwyddo, a wedyn mi ddoth y darnau nôl, hefo un ohonyn nhw, sef Karen. Dim rhaid, na chi'n nabod rai o'r enw, neu chi'n nabod Elen Siwta, dwi'n siŵr. Sawl un o'r rhain wedi efo o dras Cymreig, a sawl un hefyd wedi deud bod y profiad o gymryd rhan yn y prosiect yma wedi tanio rhywbeth ynyn nhw ynglyn â'i hunaniaeth Cymreig, a bod nhw ddim wir wedi bod yn meddwl amdano fo, ond di sylweddoli, mae o'n ôl i'r cysylltiadau yma, dydy. Bod y cysylltiad yma nôl hefo'r cyn-neiniau wedi tamio rhywbeth ynyn nhw fel rhywun o dras Cymreig yn byw yn yr Unol Daleithiau. So hwnna'n, oedden ni wedi disgwyl bys y math yna o ymateb. Ac felly dyma Karen, oedd hi'n dod adre i Gymru i ben-blwydd i thad, a mi ddoth hi ar pecyn o America. Mae yna 12 enw ar ddiwedd, maen nhw reit ar y diwedd, yr egefyn, felly ynde. Ond cyd-ddigwyddiadau, Cymru da ni'n ffeindio cysylltiadau yn bob man. Mi gerddodd i fewn a dweud, dwi wedi dod i ben-blwydd, mae'n had i'n 85, a mae'n da ni'n cael parti. Lle mae dy dad yn byw, Bresati. Un o Bresati. Na, cynna. Un o Feiniolen. Mae'n dweud. Feiniolen. Os efo di bod yn ysgol Bryn Ryfel? Fod yn yr un dosbarth yn had. Na chi cysylltiad annisbwyl. Mae byd yn llawn cysylltiadau. A wedyn dyna nhw'r enwau o America yma. A wedyn, be o gynna i wedyn, oedd 169 o ddarnau o ddefnydd efo llofnod wedi'w bwytho.
A wedyn, ges i gwbl o nosweithiau digwsg yn penderfynu, ydw i'n mynd i? Yndw. Pwytho drosyn nhw, bob un ohonyn nhw, mwyn i'w cynnwys nhw, i'w ymgorffori nhw mewn cwilt. Cwilt rhoi gydwyd yn amhrif Grecsi, ac felly dyma fynd ati i bwytho dros bob un mwyn dydy'r enwau ddim yn ister wyneb, ma' nhw rŵan yn rhan o gorff y cwilt. A be o'n i ddim 'di ddisgwyl o'dd wrth i mi bwytho bob un, o'n i'n meddwl am yr unigolyn honno, a sut o'n i'n nabod i, a i ba sesiwn ddoth i, a be o'dd 'i chysylltiadau hi, a nes i geisio rhoid teuluoedd efo'i gilydd, o pan o'dd 'ne ambell i mam a merch wedi dod i bwytho efo'i gilydd, a wedyn o'n i'n trio cynnwys nhw at 'i gilydd, wedyn eto creu mwy a mwy o gysylltiadau. Nes cyrredd darn gorffenedig, ac i mi, ma' hwn yn atgoffa fi o'r gist, sydd wedi cadw'r holl enwau yn ddiogel am ganri. Dwi'n gwybod bod 'ne 169 o enwau yn ddiogel i mewn yng nghorff yr Edefi'n Heddwch. Mae'n atgoffa fi hefyd o'r hen sgroliau canoloesol, cyfreithiol yn yr aesthetig y peth felly. A wedyn y cyfle cynta ar deadline i'r prosiect, a mae hwnna wastad yn beth da, oedd cael dangos y darn yn Llangollen, yn oriel y Dori yn Llangollen, dros gyfnod yr Eisteddfod ryngwladol Chadwitha. Hollol addas wrth gwrs oherwydd seiliau, wrth gwrs, yr Eisteddfod honno yn myd sefydlu heddwch ar ôl yr ail ryfel byd. Ac yn ffodus iawn, o'dd rhaid ni gael oriel hir, ond o'dd ni modd i ddangos o yn ei lawnder bob dydd, felly nathon ni ddeisio'r ffordd yma o'i ddangos o, oherwydd o'n i'n benderfynol bod bob un o'r enwau yn y golwg, fel bod pobol, achos be nath bobol chan yn dod i fewn i weld o oedd chwilio. Yn yr un ffordd, da ni'n chwilio am nain yn y ddeiseb, oedden nhw'n chwilio am eu henwen nhw, neu henwen pobol yn nabod, a wedyn oedd o'n bwysig iawn bod ni'n gallu dangos y cwbl tra o yn yr oriel. Mi ges i ymweliad gen Mererid, wrth gwrs, Mererid yn weithgar iawn efo'r Academi Heddwch, ac felly, fel ma' rywun, e-bost un diwrnod englyn gan Mererid i'r Edefi'n Heddwch, a dwi am ei ddarllen o rhag bod chi'n methu weld o. Am fod fy llofnod yn y llun, am llaeth ymhwythau'r Edefyn, daw harddwch heddwch ei hun yn deyrnas, fesul dernyn. Hyfryd ynda. A wedyn, uchaf bwynt arall, o'r pêl ni gyd yn hollol anisfod, pan o'n i'n cychwyn y syniad yma, o'n i'n dychmygu bys am pethau hyn yn dod i wcwl, ond mi wnaethon nhw. Gwahoddiad i fynd lawr i'r Llyfrgell Genedlaethol i fynd ar darn, oherwydd bod nhw eisiau benthyg y darn wedyn, i fynd ar daith hefo'r gist i Hwlffordd a wedyn i Fangor. A tra ni yna, nes i ofyn, sa'n bosib, gai weld llofnodion nid unig yr un hen nain dwi'n dangos, ond erbyn hynny, o'n i wedi ffeindio ail hen nain, so dwy ochr mam, felly ynde. A dyma ofyn cael gweld yr union bapurau a lofnodwyd ganddyn nhw, y llwyr. Dyna di'r papurau sydd ar y bwrdd yn fanne. A geith rhywun neu hynny rwan, achos maen nhw'n rhan o gasgliad y Llyfrgell Genedlaethol. Mae gennych chi'r cyfeirnod yna, fedrwch chi ofyn i weld yr union bapur, a mi o hwnna'n brofiad teimladwy iawn i weld yr union bapur a lofnodwyd gan y ddwy ohonyn nhw. A wedyn o'n i wastad i dychmygu yn ymhen bod yr Edefi'n Heddwch yn llifo allan o'r Llyfrgell Genedlaethol yn llythrennol a hefyd yn drosiadol, ond mae o'n fan hyn yn llythrennol, ar ddim o braf, diolch di, yn llifo i lawr stepiau yr Llyfrgell Genedlaethol. A wedyn mae'r llun arall yn ei ddangos o yn storiel, yn gorchuddio yn gorwedd dros y gys wreiddiol. Ac eto, wefr braint anferthol oedd gallu rhannu gwaith. A sydd nid yn waith i ydy hwn, gwaith 169 o gyfranwyr ydi o, bod o wedi bod yn cael ei dangos hefo'r gys. Profiad anhygoel, ond o'n i'n di goffren. O'n i dal yn gwybod bod fi eisiau gwneud prosiect mwy lleol am dref Rhuthun a'r holl gysylltiadau a gwreiddio'r teulu yno wrth gwrs. Ac felly, yr ail brosiect nes i gynnig oedd prosiect yr enw o'r tu hwn. A un o'ch chi sydd yn nabod tre Rhuthun, mae'n dre canoloesol, ac ar y stryd hyfryd sy'n arwain o'r sgwâr i'r castell, mae yna hen dau bendigedig yna. A bob dolyg, maen nhw'n gwneud calendar advent yn y ffenestri, a mae bob tŷ yn goleuo ffenest bob nos yn ystod y cyfnod. A mae wedi dod yn beth, mae pawb yn mynd am dro bob nos i weld y ffenest newydd, ac a ni'n gwybod bod hwnna'n cydiad yn y bobl. A hefyd, pan oedd hi'n ganlwyddiant diwedd yr rhyfel, mi osodwyd taflen tu allan, dwi'n meddwl, tu allan oedden nhw. Bob un o'r tai lle gollwyd
milwr yn y rhyfel. Mi osodwyd i'w enw a'i lun a'i hanes o. A mi oedd hwnna wirioneddol wedi tynnu sylw pobl. Mae o'n ffordd yn dydi o gyflwyno hanes mewn ffordd ydych chi'n mynd â fo at y bobl yn drach na disgwyl iddyn nhw ddod i fewn i amgueddfa neu orion neu beth. So o ddau syniad yna yn ymhen ac o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i ddwy'n benthyg y syniadau yna. A be am greu darnau o'r llofnodion a'i gosod nhw yn yr union le yr hoddwyd y llofnod hwnnw ganrif ynghynt. A dyna nathon ni benderfynu wneud. Felly nes i gydweithio hefo Cymdeithas Fynesu Cruthyn, a wedyn cael caniatâd wedyn gan rai o'r perchnogion y tai a'r siopau hefyd. Mi roddwyd 711 o lofnodion yn Rhe Rhuthun, tua 60% o'r boblogaeth, rhywbeth tebyg i'r cyfartaledd cenedlaethol. Ac wrth wneud yr ymchwil i hwn, o'n i wirioneddol yn mynd i mewn i hanes rai o'r unigolion yma, a sylweddoli pa mor anarferol fydde o wedi bod fel merch yn 1923 i gael eich gwahodd i arwyddo unrhyw beth. Ond wedyn, nid yn unig i'w arwyddo fo, ond i arwyddo fo yn dy enw dy hun. Nid Mrs John Jones, ond Jane Jones sy'n arwyddo Ddeiseb, ynde. A wedyn, wel, hwnna di'n haro fi hefyd. Ac o'n i hefyd yn gweld yn y llawysgrifen rhywbeth am hanes a statws economaidd efallai rai o'r merched 'na. So dyma chi bedair tudalen o dref Rhuthun, strydoedd cefnog o'r ochr yma, strydoedd tlawd o dre o'r ochr draw. A sylwch chi ar yr un ar y dde, sawl croes. Un o'ch sy'n nabod yn waith unigol dwi'n neud lot o waith ynglyn â'r groes a'r bleidlais o pethe felly, o gweld rhein, achos wrth gwrs dyma'r merched a'n llythrennog. Mwy athedig y merched hynna yn y gymdeithas, o felly ddim dielwa o addysg yn i'w plentyndod, ac yn arwyddo gyda chroes. A sawl un, da ni'n meddwl na'r merch drws nesa sydd wedi llenwi henw hi fewn drosti. A nes i edrych ar rai o'r rhain yn y cyfrifiad o 1921, a mi oedd yn arwyddo'r y cyfrifiad hefo croes hefyd. Felly mae o'n ddilys, a dyna be mae o yn ei olygu, ydy bod nhw ddim yn gallu sgwennu i henw hun oherwydd ancythredu neu efallai oherwydd gweiled neu rhywbeth felly. Ond bod nhw isio bod yn rhan ohono fo, ynde. Oedden nhw isio gwneud yn siŵr bod eu henw nhw yno. Ac felly, i fynd yn ôl dipyn bach, cam yn ôl i'r hanes, ffordd y trefnwydd y Ddeiseb oedd bod 'na drefnydd yn mhob tre neu bentre. Ac i ni yn Rhuthun, Miss E.M. Evans, heilfre Rhuthun oedd yn trefnydd ni. Enw o'n i ddim wedi clywed amdani, ond wedi ymchwilio i mewn i'w hanes i, o fi'n dipyn o ddynes. 2 flynedd ar ôl cyfnod y Ddeiseb, mi ddoth hi'n ynad heddwch. Mi oedd ei thad i yn Clerk to the Justices of the Peace, beth bynnag di hwnna, yn Gymraeg. Felly doedd nhw'n deulu, oedd ei thad i ffrindiau mawr efo Damiel Owen, gig alla. A wedyn dyma hi, Edith, yn arwyddo yr enw cynta ar y daflen gynta yn Rhuthun. A fel mae'n digwydd, o fi tannu hi, mae'r hen nain arall, fi, sef Margaret Jones, yn arwyddo ar y ddilyn dafles. O hwnna'n special yn doedd i weld hi fan'na. O ymchwilio mwy hanes Edith, mi o fi'n berson pwysig iawn yn y dre, mi roddwyd ffenestr liw iddi ar ôl i marwolaeth yn y Capel Saesneg y dre, oherwydd i gwaith hi'n arbennig hefo'r WVS yn adeg ar ail ryfel byd, hi oedd trefnydd Sir Ddinbych. Gynnes felly gyfrannodd yn helaeth i fywyd a chymdeithas y dre a'r ardal, ond di ddim bw'ch cefnodi. Mae yna rhyw un nimell iddi yn hanes yr chapel, achos oedd hi'n organydd ac yn blaenor am 40 o blynyddoedd. Ond dim byd am ei hanes i yn y dre, a dyma'r patrwm. Bo bob un o'r merched dwi wedi ymchwilio mewn iddyn nhw, ydy bod dyn nhw'n yn y llyfrau hanes. Mi fyddan nhw rŵan, achos dwi wedi siarad efo'r Cymdeithas Hanes Leol, a mae gennyn nhw wefan efo lot o ddynion arno fo. Wel, da ni yn mynd i gynnwys y wybodaeth ar ymchwil dwi wedi darganfod. Diolch i'r Ddeiseb a diolch i'r prosiect yma. Nes i lunio gwefan i storio yr holl wybodaeth yma. Ac felly dyna Edith y trefnydd. Mae gynnu hi gysylltiadau eraill, ond sgan am amser heddiw i sôn am peth eraill yn ei theulu hi, ond a dynion o fi neu beth bynnag, so nawn ni sticio i'r merched am heddiw. Felly, y syniad y gynnau oedd cael rhyw fath o lwybr o gwmpas y dref, a wedyn dyma chi fap o Rhuthun o 1912, ond doedd y dref ddim 'di newid yn y blynyddoedd wedyn.
A wedi welwch chi'r dotia coch o amgylch y dre, a'r syniad oedd y phobol yn cerdded o un stryd i'r nesau chwilio am y darnau yma yn y ffenestri. A dyna nathon ni lwyddo i wneud gyda chydweithrediad parod iawn perthnogion y tai, achos oedden nhw wedi gwirioni hefo'r holl syniad. A nes i fynd efo cam ymhellach wedyn a penderfynu, dwi'n mynd i wahodd unau disgymydd i'r ferf wreiddiol i wneud y pwyth, neu pwy bynnag sydd yn y cyfeiriad hwnnw heddiw, boed yn berchenog y tŷ neu yn berchenog y siop. A dyna ddaru mi wneud, ac mi roedd hwnna roed haen ychwanegol i'r profiad felly. Felly oedden nhw'n dod i'r stiwdio, ac mi roed nhw ben ffordd, a wedyn oedden nhw'n mynd, a oedden nhw'n dod yn ôl chydig wythnosau yn ddiweddarach efo'u cecyn o bwytho. A mae ffwyth, mae nifer o bwythwyr yn y gynulleidfa, mae ffwyth yn ara deg. Mae'n cymryd amser. A bwrdd ail greu yn union y llofnod oedd ar y ddeiseb. Mae wedi cymryd amser, a mi oedd llawer iawn o'r pwythwyr yn dweud, o'n i'n teimlo cysylltiad cryf iawn dros y degawdau nôl i 1923 wrth bwytho'r enw yma. Ond ar ein dweud, dwi'n cysgu'n yr un yn llofft ar ferth yma. Ond dwi'n gwybod dim am hanes i. A gyda nhw'n helpu wedyn efo rhywfaint o'r ymchwil felly ynde. A wedyn dyma ni bati, mae yna 38 o lofnodion yn y prosiect. A wedyn y dasg wedyn o rhoi nhw mewn rhyw ffurf. Wedyn mae'r darnau yma, dwi ddim wedi dod â'i hefo fi, ond os fyddwch chi'n bythyn, maen nhw i fyny yn y stiwdio gynnau, na groeso chi ddod i gweld nhw. Maen nhw tua maint A3 i roi syniad i chi. A mi welwch chi un yma yn y thenne. Hwn oedd un o'r rhai cyntaf ddigwyddodd. Mi gerddodd Sian i fewn i'r stiwdio un diwrnod. Be ti'n neud, be ti'n gweithio arno fo. A nes i ddangos be o'n i'n gwneud. O gynna i ddwy hen fodryb yn byw yn Rhuthun yn y tŷ ar adeg yna. Gawn ni chwilio. Dyma'i darganfod nhw. Mewn tŷ o'r enw Cilestyn ar y pryd. Mae tŷ fi newydd i enw erbyn hyn, ond mae ar y street, chi'n nabod Rhuthun, o le mae'r ganolfan greff, lle oedd yr orsaf i fyny at y sgwars, sydd y farchnad. Taith a llywyrchus yn y dre yn 1923, sy'n ni feddwl. Dyma ni ddwy chwaer, Mabel a Bertha Roberts. Merched i Ezra Roberts, oedd yn ffrindiau mawr efo Emrys ap Iwan, fo olygodd gwaith Emrys ap Iwan. Felly oedd fein yn Gymru pwysig yn y dre, mi oedd o'n blynor ac yn faer a bob math. Mi oedd hi'n ham nhw yn brif athrawes yn Nimbych. So hi wedi gwneud cyfraniad pwysig yn i'w chymuned hefyd. Cyn marwolaeth sydyn iawn, mi syrthiodd yn farw ar y stryd yn Rhuthun un diwrnod. A mae'r hanes i gyd yn y papurau Cymreig o'r cyfnod. Mi oedd Mabel yn athrawes a mi oedd Bertha yn nyrs. A wedyn, mae 'na gof o'r ddwy yma yn Rhuthun hyd yma. Mae mam efo ryw led gof ohonyn nhw yn hen feched. Oedd un ohonyn nhw'n dysgu stori arall yn hwnna, am dysgu piano. Ond ma' nhw yn cofio, a mae Sian, dwi dal yn cysylltiad efo hi, a mae gen hi go cry am iawn ohonyn nhw yn fercher, a dwi wedi cael llythyr hyfryd gen i hi efo manylion i bywydau nhw, so mae hwnna gyd i gynnwys i mewn heddi. A dyn drws nesa, tŷ ar y pryd, bron Wilfa. Dyma lle dwi'n mynd i neud yoga, a dyma fy athrawes yoga. A mi siarad efo ar ôl ryw sesiwn un tro, dwi'n gweithio ar y prosiect yma. Gai fod yn rhan, gai edrych i weld oedd 'na lofnod o'r tŷ yma. A dyma, mynd i chwilio, a dyma darganfod Catherine Jones. Enw cyffredin iawn. Dwi byth yn mynd i felly ffindio allan pwy di hon, so dyma esgyrich ar y cyfrifiad. Gen i fab o'r enw John Morris Jones. Chwilio. Yn 1939, sef y cyfrifiad nesa, maen nhw wedi symud i Lanbenwch. A rhain chi sy'n nabod ardal Rhuthun yn gwybod alla am y caffi a'r maes carafannau hyfryd yn Llanbenwch, a mae hon yn hen nain i Gwion o Sara sy'n rhedeg Llanbenwch, a dyma'i hen nain. So, wrth gwrs, o gynnau fynedfa wan i'r teulu yn doedd. Ac felly, dyna pam mae gynnon ni lun. Dyna pam mae gynnon ni lun o Mabel a Bertha oedd oherwydd bod gynnon ni ddisgynydd wedi dod i'r golwg. A wedyn, dyna ddigwyddodd hefo Catherine hefyd. Ac felly, Carys yw wires hi sydd wedi pwytho i henw hi. Y Catherine J. Oherwydd mae gen Carys beder wires. A nhw bwythodd un llythyr yn yr un o'r Jones. A wedyn Ceri, y ferch sydd yn byw yn y tŷ heddiw, sydd wedi pwytho enw'r tŷ. O Catherine, y cathwr tŷ fel tŷ lodgings, o hi'n weddw erbyn 1922-23. A un o'r ffurf parchus i ferched ennill bywoliaeth oedd drwy gadw tŷ lodgings.
Ac erbyn heddiw, mae Cerin nid yn unig yn rhedeg hwn fel lle yoga, a mae gen i hi Airbnb. Felly mae hanes di ailadrodd ei hun yn fan 'na. Ond ma' hwn mewn ffordd yn cwmpasu'r stori a'r prosiect cyfa o gynnwys y cenedlaethau yma a darganfod rywun a ddim yn ddynes bwysig yn y dre o ran fywyd cyhoeddus, ond mi oedd hi'n bwysig yn ei theulu yndoedd? A 'dyn ni wedi cael y cydweithrediad hwnnw i fedru dangos hon. Dyma Mary. Mary dod o'r Alban. Ac oedd hi'n doctor, oedd hi'n un o'r merched cynta i gymhwyso fel doctor y meddyg teulu yn yr Alban. Ond mi briododd. A bydd rhaid i fi roi gore i fod yn doctor, oherwydd bod hi 'di briodi. Dwi'n deud y stori yma ferched ifanc heddiw. Maen nhw'n anghrediniol bod y ffasiwn beth, ond dyna fo. Mae'n bwysig bod yn sylweddoli dim ond canrif yn ôl oedd hwn wedi'r cyfan ynde. Ac mi ddoth Mary hefo'i bwr i Rhuthun, mi oedd castell Rhuthun yn dŷ boned yn yr 4edd ganrif ar 15. A mi gaeodd yn 1913, mi werthwyd yr ystaf. A yn 1922, y flwyddyn cyn y Ddeiseb, mi brynwyd o gan y Duff Clinic o Banff yn yr Alban. A clinig oedd o i bobl hefo, beth sy'n ni'n deud heddiw, ydy anwylderau iechyd meddwl. Ond maen nhw'n deud i ni bod yna ambell i enw eitha enwog drwy'r 20fed ganrif wedi cael triniaeth yn y clinic yn ysbyty Rhuthun. A cysylltiad bach teuluol, mi oedd fy nain yn linen mistress yn y castell pan oedd o'n clinic a wedyn fel mae o heddiw yn westi. Felly mi ddoth Mary a'i gŵr, mi ddoth o fel y rheolwr i redeg y clinic. A mi ddoth i lawr o'r Alban. A da ni'n meddwl bod y ddwy enw arall yn gweithio yn y clinic achos maen nhw'n enwau Albanaidd. Da ni'n meddwl sydd wedi dod o'r staff a bod nhw'n lodjo mae Record House yn un o'r hen strydoedd. Ac dyna pa wedyn y ffreswm da ni gyd darganfod hanes Mary ydy bod y ferch sydd yn byw yn Record House heddiw yn ffrein. A gael ni chwilio am Record House. A mi welodd i Watson a mi ddedodd hi'n syth, mi brynodd fy rhieni i y tŷ oddi ar teulu o'r enw Watson yn y 60au. Ac oedd nhw dal mewn cysylltiad. Ac felly, darganfod hanes Mary, i'w chofiant i ar ôl iddi farw, fydd i farw at y ail ryfel byd, a llydd. A dysai di gwneud doctor teuluol, rhywbryd yn byddai. Ti'n edrych yn glem. A wedyn, ond, o'n chwilio i'w hanes hi, mi nath hi gyfraniad enfawr i fywyd y dre. Oedd hi'n rhedeg elusennau plant yn y cyfnod cyn y gwasanaeth iechyd, wrth gwrs. Ac adeg yr ail ryfel byd, oedd hi'n rhedeg y Groes Goch a clybiau cynilio a bethau. Wedyn, merch bwysig yn hanes y dref eto. Dim sôn ohoni yn y cofnodion, ond da ni wedi'w ail ddarganfod hi erbyn hyn, felly. A wedyn, dwi'n rhywbeth beth arall dwi'n sôn amdano fo. Na i ddangos yr un nesaf i chi. Nid yn unig fedrwch chi ffeindio'ch nain, ond mi fedrwch chi ffeindio'ch tŷ. Ac i lawer o bobl ella sydd ddim hefo cysylltiadau teuluol mewn ardal, ella bod 'u tŷ nhw'n ddigon hen, bod ne lofnod i'w roi, wedyn yr un canol yn fanna ydy'n mhydd i, a di cyd-ddigwyddiad pur bod hi'n Hughes, ond dwi yn cysgu yn yr un llop ag Emily, achos mae o'n dŷ bach iawn, a un prif lot sydd yna. A wedyn, mae hwn yn hongian yn ein ffenes i, a mes i benderfynu wneud y ddau drws nesa hefyd, achos oedden nhw'n misio Pwytho. Ac felly mi oedd hwn yn hiri. Ac yn ddamweiniol, a mae hyn wedi digwydd i bawb sydd wedi ymchwilio i'r Ddeiseb, dwi'n meddwl dwi wedi darganfod pobl eraill yn y teulu. A wedyn mae Hannah Vaughan yn gneithio'r un nain. A oedd hyn yn ddiddorol, mae'n arwyddo'r Ddeiseb, Hannah Vaughan, 60 Mwrog Street, mae'n croesi hwnna allan. A wedyn mae'n sgwennu 21, Wells Street. 60 Mwrog Street oedd y cartre teuluol. So, da ni'n siŵr iawn, oedd wedi symud i lodjo yn siop cigydd oedd y cartre yma. Oedd wedi mynd yn ei lodjo, oedd wedi mynd yn ei weithio, digwydd bod yn gweithio ar y diwrnod os nhw o gwmpas i gasglu gwyliawyr. Da ni'n gwybod ella ddawn ni ddarganfod mwy amdani hi, felly. A wedyn, o natur y prosiect yn cymhwyso'r dre, a mi oedd gymaint o falchder ymysg enwedig y siopwyr yn y dre. Yn cael dangos, unai dangos y darn yn ffenest y siop, neu yn achos o'r wraig yma sy'n rhedeg y siop lan, mi oedd gen i hun yn ei chartref, ond oedd hi'n benderfynol bod bob cwsmer yn dod i fewn i'r siop yn cael clywed am yr hanes ac am y prosiect, a oedd hi'n deithio nhw am y Ddeiseb a'r hanes a bob un.
Siop Elfair, dwi'n siŵr bod ni dyma'n siop Gymraeg ni yn y gre, mi nath Sioned ymdrech anrwrol, mi nath i addurno i ffenes siop efo pethau coch a du yn lliwio fi, a hanes merched, a hanes y Ddeiseb, popeth oedd hi'n gallu cael gafel yno fo, a Heddwch o bod hi. A wedyn oedd hi'n fawr gan, a hi bwythodd y ddau lofnod Rodwig yn yr adeilad lle mae siop Elfair heddiw. A wedyn, ffen draw, Hannah, hogan ifanc o'r dre, yn rhedeg siop goffi trendy iawn. Lle mae do o bobl ifanc yn mynd. A mi oedd na un yn ei ffenes hi, siop grosar oedd o, yn 1923. A mi oedd pawb yn holi, be di hwnna yn y ffenes? Pam bo hwnna yn y ffenes? A wedyn oedd hi wedyn yn gallu egluro'r stori a cyfeirio nhw i'r wefan a bethau. Wedyn, drwy'n neud y math yma o brosiect, oedden ni'n cyrraedd cynulleidfa, fysa ddim di dod i fewn hyd a fi stiwdio gelb wedyn. Wedyn, dyna pam o'n eisiau hwn fod yn brosiect allan yn y gymuned ac yn rhan ohono. A dwi'n mynd i gloi, dwi'n un stori fach arall o'r lwcyn, sef yr athrawon. Mae yna 6 llofnod ar y Ddeiseb o'r Ruthin County School for Girls. Sefydlwyd yr ysgol yn 1899, oherwydd mi oedd y hogiau'n cael mynd i'r ysgol fonedd, ysgol ramadeg, a wedyn oedd rhaid cael rhywbeth darpariaeth i ferched y drewth i'r dre dyfu a'r dosbarth masachol neu isio roed addysg i'w merched. A mi roddwyd 6 gan gynnwys yn y canol Anna Rowlands, y brif athrawes gynta'r ysgol, ac oedd hi yna am 30 o blynyddoedd. A beth sy'n ddiddorol yn fan hyn ydy, Miss Rowlands, fysa hi wedi bod, Miss Flattery. Ond merched yn y henwa cyntaf sy'n arwyddo, nid Miss Rowlands. A mae hwnna'n ddiddorol. A'i cefnydd ddudodd wrthyn nhw, na, ti sy'n arwyddo, nid ti yn fel athrawes ydy. Diddorol, pwy a wyr. A wedyn, mynd ati oherwydd mae'r adeilad lle oedd y County School for Girls dal yn rhan o ysgol Bryn Hyfryd hyd heddiw, a dyna ganolfan y chweched dosbarth. Ac felly dyma wahodd disgyblion celf chweched dosbarth yr ysgol i ddod ata i greu y darnau ar gyfer y 6 athrawes yma. A dyna mynd ni gawson ni haf poeth ond hyfryd yn cydweithio haf ddeitha. A wedyn dyma nhw yr rhai a thi fyny yn ffenest yr ysgol. Darlun, archif, diolch, archifau Gogledd Ddwyrain Cymru, Leo Melun, o'r athrawon o 1921, ac ar gefn y llun oedd yr enwau. Trysor, unrhyw archifydd. Ac felly o'n i'n gallu rhoi enw a llun at ei gilydd ar gyfer pob un ond un, sef Betty Biglan, sydd yn ennill y wobr am yr enw gorau. A wedyn oedd hon, mae'n lodge bach, achos tŷ bonedd oedd o cyn mynd yn ystol, wedyn oedd lodge, so ni gynnwys i bod gyda mi gydbwysedd yn y ffenest wedyn de. Mae'r merched yma wedi dod o gob math, mae yna un yn dod o Iwerddon. Dwi'n mynd i ofyn iddi dydych, mae yna gymeswyr yn y gynulleidfa. Mae Slattery, diddorol, ar y cyfrifiad, mae galw hi yn May Slattery yn 1921. Sy'n 1923, mae galw hi yn Mai. Jo. Ond mae'n dod o Werddon, a mae'n gwisgo rhyw fath o roset bach du yn y llun. A swn i'n gwybod, oes na ryw arwyddocad i'r roset oedd hi'n galaru am rywun, oedd o'n rhywbeth o draddodiad Iwerddon, galar efallai o'n i'n meddwl. Digon posib. Mae yn debygol na dyna be ydi o'n de, ond mae o'n reit amlwg yn ydych chi'n gweld y llun yn fanwl bod hi'n gwisgo hwnnw. A wedyn, dyma'r llun y tŷ yn y cyfnod, a dyna'r ffenest, a dyma'r ffenest heddiw, a mae bob aelod o chweched dosbarth ysgol Bryn Hyfryd wedi cerdded heibio y ffenest yna am 2 wythnos mis Medi, a felly yn gwybod rhywbeth am y Ddeiseb a ffeisiau'r merched yma felly. A wedyn mi gael fi dal gerdded, rhaid cael tai gerdded yn does. A wedyn, llun ofnadwy ohono fi. Ond, tu ôl i mi mae Sian, sef y disgynydd i'r 2 chwaer, nath gychwyn yr holl beth, sy'n dweud, mi ddoth fi ar y daith ydyn, o'n i eisiau chynnwys hi i mewn yn famer felly. A dyma nhw y merched, maen nhw i fyny ar wal y stiwdio, hwnnw sy'n nhw i gyd i fyny, oedd yn atgoffa fi a fynd i ryw festri yn ffasiwn, ar dynion, flewog, mewn hesti, mewn fframia. Wel, dyma ni ochr arall yn hanes ni, o'r cyfnod hwnnw. Ac felly, o'n i'n sôn, mi oedd y ffaith bod y pwyth yn ar y 10 wedi rhoi ystyr ychwanegol i lawer iawn o'r bobl gymerodd ran. Ond y beth arall wedi sylwi ydy mae lefylche. Da ni mond i gallu cael lluniau lle da ni wedi cael unau cysylltiad teuluol neu y llun archifau o'r athrawon. Ond i mi, mae'r diffyg lluniau yn
symbolaidd o'r wacter o hanes merched yn yn hanes sydd wedi'w gofnodi. Mi oedden nhw yna yn rhan o'r hanes, ond 'dyn ni ddim 'di adrodd stori eto. Ac felly dwi'm yn poeni bo' gynnan ni ddim y llynie. Ella ddawn yr eifeu dros y blynyddoedd pwy awyr, ond i mi mae o'n syml o pa mor anweledig ma' hanes merched wedi bod, a dyna un o'r pethe anhygoel sy 'di digwydd yn sgil darganfod y Ddeiseb, ydi bod ni o'r diwedd wedi darganfod y merched 'ma. Ond nid dim ond 'u henw nw, ond 'u llawysgrifen nw. A mor bersonol, dwi'n gwybod bod pob un o'ch chi sy wedi darganfod rywun, mae o'n cyffwrdd chi, yndydi? Mae'n cyffwrdd eich calon chi. Felly mi brofodd ei ni i gloi bod y prosiecte wedi bod yn gyfrwng creadigol, un ara deg, un pwysog, dwy bwyth, yn ddod i gysylltu fel edefyn, hefo'r gorffennol, hefo'n gilydd heddiw, a gyda'r gobaith am yfory heddychlon. Gobeithio hefyd, felly, dwi wedi eich ysbrydoli chi i fynd ati ymchwilio i hanes eich teulu, eich cymuned, neith tŷ, ac i hanes y merched rhyfeddol yma. A roddodd ei henwau ar ddarn o bapur yn y gobaith o drosglwyddo i'r oesoedd a ddeil, fyd di-ryfel yn dreftadaeth dragwydd. Diolch yn fawr iawn. Wel, fi'n siŵr bod fi'n siarad ar ran pawb sydd yma, am ddiolch o galon i chi, Bethan, am sgwrs arbennig iawn sydd wedi cyffwrdd a'n calonau ni gyd, fi'n siŵr. Fi'n hoff iawn o'r syniad yma o craftivism. O'n i'n trio meddwl os na i'r Cymraeg ryw fath o crefft dystio, byddai rhywbeth tebyg. Dyw pawb ddim yn protestio neu'n dangos i cefnogaeth yn yr un ffordd, ac mae 'na gymaint o rym, fel o'ch chi'n gweud, mewn pwyth, a'r undod sy'n dod o bwytho gyda'ch gilydd. Fi'n meddwl bod chi wedi cael syniad ysbrydoledig, wirioneddol, a hyfryd bod Bethan wedi defnyddio ei chrest, a'i dawn, a'i chreadigrwydd, i dynnu pobl at ei gilydd, i wneud gymaint o ymchwil hanesyddol hefyd, ymchwil hanesyddol gwych, ac dim ond diolch sydd gyda i chi, Bethan. Ac wrth gwrs mae hwn nawr yn creu artiffact. Yn dyfe, bod mae'r Ymadeb Heddwch yn artiffact yn bwy hunan sydd yn mynd i bod i'r oesoedd y ddeil. A bydd bobl eraill nawr, fel chi'n gweud, eisiau darganfod enwau ar hwn. Ac yn symbol, wrth gwrs, o gobeithio'n heddwch i'r dyfodol. Felly, ar ran pawb fan hyn, ar ran yr apsyr, diolch yn fawr iawn wrth i Bethan. Cyn i ni gloi, bod ni ddiolch yn fawr iawn i Mary Foley yn cadeirydd ni, a hefyd i Catrin Stevens yn arbennig a'r isbwyllgor sydd yn trefnu hwn bob blwyddyn yn yr Eisteddfod. Ac os o'ch chi ddim gyda ni yn Eisteddfod Rhondda Cynon Taf, a heb gael un o'r copïau o'r pamffledi sydd gyda ni am hanes menywod ardal Rhondda Cynon Taf, mae yna rai sbar y bydd Catrin yn y cefn, a gallwch chi gael un ar y ffordd mas. Diolch yn fawr am gefnogi'r archif, a cofiwch ymuno gyda ni ac mynd ati i ymchwilio hanes menywod Cymru. Diolch yn fawr iawn.